Hello, Merry Christmas tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi lehˬ Christmas awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ December pa 25 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi, Christmas awˬ nyi lonˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 11. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la k'o, hawˍ hkawˇ g'a tawˆ la ve yoˬ. Hawˍ hkawˇ maˇ tawˆ ve ceh ceh, yaˇ toˆ shehˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ, chiˇ jawˇ chiˇ jawˇ a leh g'aˇ hteꞈ htaˇ hpehˇ htaˇ hpehˇ leh, yaˇ ehˉ kaꞈ cheˇ k'ai mehˆ hpaw la k'o, mehˆ k'o yawˇ awˬ oˇ awˬ hk'aw hk'aˇ ve awˬ peˇ le teˇ hk'a peuˬ tawˆ peuˬ k'o, ehˉ te kuˬ hawˍ a laˇ k'o, yaˇ ehˉ hawˍ a laˇ k'o, awˬ e kaꞈ shaˍ laꞈ ma kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve. Oˇ te a law te a law, a lo yaˇ paˍ law, a lo yaˇ miˇ law k'oˆ leh ha lehˬ ve, paw la paˍ hawˍ tawˆ la ve, haꞈ yuˬ paˍ awˬ hk'a leh ha lehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, suh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a ponˬ k'ai ve pa taw, suh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon k'o, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, kuˬ hawˍ paˆ hawˍ ve, kehˇ hawˍ ve, mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shu e k'ai ve, chaw awˬ paw la ve k'o, awˬ paw la ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ miˬguiˬ ve naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ ve pa taw, chiˇ te leh hawˍ tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ ha lehˬ leh laꞈ sheh hta ve, chi miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ k'awꞈ ponˬ leh k'awꞈ tawˆ e ve suh leh gawˬ e k'ai leh, suh ve chaw teˇ g'aˇ ha lehˬ k'ai ve awˬ yanˇ k'o, k'awꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shu e hpfuhꞈ hpfuhꞈ k'awꞈ te leh k'awꞈ hawˍ ve, chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ geh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ toˆ piˇ tuˬ ve yaˇ toˆ shehˍ ma lehˬ, maˇ cawˬ hehˉ. Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ yuˇ nehˬ hk'aˇ yuˇ nehˬ paw la ve yaˇ chi htaꞈ toˆ taˍ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uˇ tuˬ caˆ hk'aˬ hk'e te tawˆ ve naˍ, pehˉ keu hk'aˬ hk'e te htiˆ ve le naˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ yaˇ paw la k'o, g'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ haw tiꞈ a leh paw la k'o teˇ pawˆ teˇ, yaˇ miˇ ma paw la k'o awˬ paˍ awˬ paˍ ehˉ tiˇ caˍ k'ai ve, hawˉ hk'aˆ paˍ paw la k'o awˬ ma haˉ tiˇ caˍ ve, oˇ hk'e htaˇ chaw haˉ hkawˇ yaˇ miˇ haˉ hkawˇ cawˬ ve, hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e te tiˇ caˍ ve neˬ maˇ Laˇ huˍ ma. Teˇ g'a caˇ puiˉ ve chaw k'o teˇ ha pa nyiˇ ha pa g'aˇ shaˍ tiˉ caˇ ve, jawˇmawˇ hk'e te caˇ ve. Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yawˇ hkehˉ chaw, aˬ htoꞈ ma caˇ tuˬ hehˉ le, aˬ htoꞈ ma veuꞈ tuˬ ve hehˉ le, hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ le, hk'aˬ ma haˍ tuˬ ve hehˉ le, ca dawˇ nyi a nyi leh miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ hk'a shuˍ hkanˍ pfuhˇ leh paw la ve awˬ yanˇ, mvuhˇ kaˆ ve k'o hk'aˬ ma haˍ jaˇ tuˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ co-e hk'e le maˇ heˆ ve pa taw, hk'aˬ ma haˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na paw la taˉ peuˬ le, awˬ tehˬ awˬ na paw la taˉ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh paw la tuˬ awˬ pon, paw la tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ taˍ ve le. Ngaˬ hui teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi henˇ laˬ ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi Christmas nyi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ a. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha lehˬ a sho-eˬ htaˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yehˇ taˍ ve yoˬ. Miˇhkaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'oˆ taˍ ve yoˬ. Miˇhkaˍ htaꞈ cuˇ ve tiˉ k'o awˬ hk'a leh, Behˍlehˍhehnˍ Eˇfraˍlaˆ lo paw la tuˬ ve k'oˆ taˍ ve, Iˉsaˍyaˆ tiˉ k'o yaˇ miˇ haˉ teˇ geh paw la tuˬ yoˬ, Eˇmaˍnuˍlehˆ g'a meh tuˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ yaꞈ nyi hk'e ve Christmas awˬ nyi hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, aˉ nyi shawˉ kaꞈ henˇ peuˬ ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. G'uiˬsha yehˇ taˍ ve yoˬ, G'uiˬsha yawˇ ve tcuh kaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o G'uiˬsha lehˬ yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yawˬ hawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la laˇ leh cheˇ k'ai ve kawˆ jaˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mawˬ k'o suh la ve ceˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ kawˆ, nawˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw laˇ peuˬ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu htiˆ sheˍ leh nuˇ lawꞈ k'awꞈ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve pa taw yawˇ hui yawˬ ehˉ htaꞈ teh taˉ leh teˇ pawˆ teˇ venˇ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la ve, oˇ ve teˇ haˉ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ haˉ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a gaˬ laˬ leh hk'a gaˬ ca mawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw yoˬ le. Kanˉ maˇ cawˬ leh gu law ve awˬ yanˇ maˇ heˆ aw. Yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ leh haˉ ve kanˉ cawˬ ve, yawˬ ehˉ nyi cawˇ ve, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ awˬ yanˇ hk'a biˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hto piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ leh, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ leh, k'ai leh ca nyi leh, oˉ k'oˍ ca pui taˍ ve yoˬ. Hk'a leh mawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ lawn kaꞈ yawˇ hui teˇ haˉ awˬ hk'aw lo haˉ maˇ hkanˍ taˉ le, g'a mawˬ aˉ ve hk'e teˇ pawˆ teˇ ve k'awꞈ ve le hk'e te hto aˉ leh, a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ haˉ maˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te puiˉ ve yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ htaꞈ kaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn teˇ awˬ pon laˬ ve awˬ shawˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ, Maˍriˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ pon k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yehˇ taˍ ve law. Paw sha ve chaw maˇ heˆ aw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ heˆ aw, shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ ve chaw maˇ heˆ aw, maˇ hkawˇ k'o သာမန်လူတန်းစား lehˬ, yawˇ yawˇ naˉ ธรรมดา hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ, chi hk'e ceh ve chaw naˉ, teꞈ chiˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o, ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ haꞈ yuˬ g'a ve Maˍriˆ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ, teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ tu te ve Yoˇsehꞈ. Chi hk'e le G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, nyi ma tu jaˇ ve, nyi ma hteˇ jaˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yehˇ taˍ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ tcuh gaˇ k'o lehˬ, nyi ma g'a hteˇ ve yoˬ, nyi ma g'a hpu g'a kehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw hpehꞈ htaˇ, G'uiˬsha yehˇ laˇ g'a ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ, paw la ve teˇ haˉ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ geh hk'a gaˬ k'ai tcuh ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve paw la ve awˬ nyi htaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ gaˬ la ve oˇ teˇ haˉ htaˇ maˇ heˆ le. Yawˇ Christmas ve awˬ nyi htaˇ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ ve chaw k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo shawˍ baˬ fuiˍ baˬ piˇ ve g'a hkanˍ ve yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'a mawˬ ve law. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui nyi ma hpu ve kehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve yoˬ. Ca taw Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ peu hk'oˆ lo bon maˍ htaˇ k'oˆ ve, nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma hpu ve kehˬ ve pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ mawˬ kaꞈ yawˇ hui teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma hpu htaˇ kehˬ htaˇ hehꞈ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ jaˇ ve pa taw, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le kaꞈ aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ awˬ. Nyi ma nehˬ jaˇ ve, nyi ma hpu jaˇ kehˬ jaˇ ve, hteˇ cawˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve law. Francis meh ve chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ ciˉ paw sha ve mvuhˇ kaˆ ve awˬ htaˇ yawˇ aˉ poꞈ lonˉ zuhˬ chi suh suh ve veuꞈ ve venˇ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ, lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ haꞈ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ kaˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo lawˬ caˇ chehˇ ve g'a mawˬ leh, yawˇ nyi ma g'a chi pa taw yawˇ lehˬ teˇ pawˆ teˇ iˉ mvuhˇ hk'oˆ yaꞈ la leh yawˇ ve aˉ poꞈ lonˉ k'ehˆ leh lawˬ lehꞈ paˍ chi htaꞈ feuˉ piˇ-a leh yawˇ iˉ mvuhˇ ciˇ leh k'oꞈ k'oꞈ e tuˬ k'awꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ-a ve oˇ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ law tehꞈ g'a mawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw nyi ma leˬ ve chaw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ kaˬ lo ca cai tuˬ le. Hawˉ yehˬ hk'aw cai laˇ. Sha hteˇ lawˇ paˇ paw leˬ meh leˬ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cai laˇ. Hawˉ yehˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ chehˇ. Sha hteˇ lawˇ paˇ paw leˬ meh leˬ yehˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo kaꞈ maˇ chehˇ. Nuˇ hkawˇ hk'aw ca k'awꞈ nyi laˇ. Nuˇ hkawˇ hk'aw lo kaꞈ maˇ chehˇ. K'awꞈ chehˇ tuˬ le. Nyi ma hpu ve kehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo paw la-oˆ. Ngaˬ nyi ma hk'aw paw la k'oˆ tuˬ nawˬ nyi ma hpu ve kehˬ ve, nawˬ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ cawˬ htaˇ hehꞈ G'uiˬsha nawˬ geh lo paw la g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Haˍleˍluˇyaˇ, Merry Christmas tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi nawˬ fuiˍ teh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Christmas awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mi la peuˬ. Zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw kaꞈ nawˇ la peuˬ. Teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ laˇ sheˍ. uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Bon hkawˇ na ve, awˬ chawˇ paˆ muiˬ ve, bon lawˬ ve, k'a chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'a kaˇ g'a na ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ po ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve hpehꞈ tuˬ, nyi ma hpu ve kehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi htaꞈ htaꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, kanˉ te mehˍ ve, kanˉ te pyawˬ ve, kanˉ te shawˇ ve, kanˉ te daꞈ la ve, kanˉ te biˇ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ tuˬ leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ awˬ pon hto ji piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ shu mawˬ hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˬ meh. Gawˬ daꞈ leh kehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ mawˇ htaˇ shawˍ chehˇ ve, oˇ teˇ yanˇ mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ geh chehˇ, miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, yawˇ hk'aw chehˇ kuiˬ piˇ loˬ, nyi ma hk'aw lo haꞈ yuˬ sheˍ. Yaꞈ pa ehˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mvuhˇ naw hk'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ yuˬ. Awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve nuˇ hkawˇ hk'aw lo, chi g'awˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ geh chehˇ, miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, yawˇ hk'aw chehˇ kuiˬ piˇ loˬ, nyi ma hk'aw lo haꞈ yuˬ sheˍ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ lehˬ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a yuˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ